Hey ranga hain an ina ta antamid beganin creitnathe leis an topic sin. Feice mi se rí ar na luas cartaí. Cartoon, scan on, annucht, Clar sport. Oh, Clar grin bonus cian. Clar grin. An realtán an a tábhacht ar fad agus an telefís. Clar dúlra, smálam clar dúlra. Agus is smálam bheith fécinn ar an telefís mór ag an deire seachtain agus tá deire seachtainna ag tacht. Now, canna mis an tárán ar bhís agus corbid daoine eile ann. Tá Miss Plunkett ag fécinn ar an telefís, tá Miss Plunkett ag fécinn ar an telefís, tá Miss Plunkett ag fécinn ar an telefís, is má lei scan on. Tá Chris ag fécinn ar an telefís, tá Chris ag fécinn ar an telefís, tá Chris ag fécinn ar an telefís, is má leis Clar sport. Tá Marnie ag fécinn ar an telefís, tá Marnie ag fécinn ar an telefís, tá Marnie ag fécinn ar an telefís, is má le Clar grin. Tá Louise ag fécinn ar an telefís, tá Louise ag fécinn ar an telefís, tá Louise ag fécinn ar an telefís, ní má le annucht. Tá Teddy ag fécinn ar an telefís, tá Teddy ag fécinn ar an telefís, tá Teddy ag fécinn ar an telefís, is má leis Clar dúlra. Ná agus féidir sibse can ar rís le daoine eile. Ná féice díobhar leabhar, tá lehanna go bhhain fóca a gaí. Is iad na ceann litrica rís. Ga or a mean duine ann. Well, every time there's a person, current to ceann litter ann, capital letter. Okay, so tá siafra ag fécinn ar an telefís. Scríomh a rí sé agus cur ceann litter ann, big S. Tá siafra ag fécinn ar an telefís. Is mála Sean Clar sport. Now, ahrigé agus cur ceann litter ann. Is mála Sean S big. Is mála Sean Clar sport. Tá Uisín ag fécinn ar cartoon, so ó mór. Tá Uisín ag fécinn ar cartoon agus scríomh sibse ann freisin. Ní mála Daddy Clar Green. Ní mála Daddy dí mór Clar Grin. Agus an sin tá sibh críochnathe agus slán libh. Slán!